Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah dua ayŏng adơi kơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi tlaih čun kơ met wa ayŏng adơi plei pla ta tŭ čang rơmang kơ bruă ƀing kơnuk kơna čar tač rơngiao adơi. Yua anŭn tơlơi čang rơmang tơlơi čar tač rơngiao hiư̆m pă lu mơnuih ană ƀuôn sang wơ̆t Việt Nam wơ̆t Thái lu kreng tơkăn ñu ka ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơđi čar. Anŭn ñu lĕ tơdah Mi plih tổng thống Joe Biden, ƀôdah tổng thống Donald Trump, hơget tŭ yua kơ ta. Tơlơi anŭn ñu pơhiăp lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh, tơlơi hơdip ñu guah tlam mông hơget ñu ngă anai yơh. Guah tlam ih ƀuh yơh, pơhmutu ñu Mi, Đảng Cộng Hòa. Ñu đĭ, tui kơ hmư̆ ayŏng adơi plei pla ta tŭ pơ čar rơngiao dih anai, mơ̆ng Đảng Cộng Hòa đĭ anai tui hlâo tổng thống Donald Trump djă khua anai. Ia sang trŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng dram gơnam trŭn mơ̆n, laih prăk mă prăk, prăk lu mơ̆n. Tơ Đảng Cộng Hòa đĭ hiư̆m pă, Đảng Dân Chủ đĭ hiư̆m pă. Ia sang đĭ anai. Mă prăk prăk trŭn anai. Lu mơnuih mŭt tơma mă prăk mơnuih người dân pô phŭn pô lŏn čar Mi ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi tranh cử anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta kơsem lăng. Wơ̆t ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ čar Mi dih anai, ta dŏ čang rơmang kơ bruă Đảng Cộng Hòa. Đảng Cộng Hòa lĕ ñu hmâo lợi kơ ta, hmâo lợi hmâo hại mơ̆n. Či ƀơi ta lĕ hmâo lợi lĕ hmâo hại lĕ. Hại lĕ jing mơnuih dŏ ƀing ƀu hmâo hrăm ar. Wơ̆t ƀing Yuan ƀu djơ̆ tơpul ta hŏ. Ta lĕ jing mơnuih UN ta phara hŏ, ƀing mơnuih nhập cư bất hợp pháp anŭn. Anŭn anai ñu ră anai anŭn dah ti, tơdah Đảng Cộng Hòa đĭ lĕ ta ră ruai anŭn jing hmâo lợi kơ ta yua dah hơget. Yua ñu ƀuăn, ñu grŏng, ñu ngă bruă kơ anih Đông Nam Á. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu plư hlâo, Trung Quốc tăm ñu nao hlâo. Ñu plư Trung Quốc, kơ ñu plư Trung Quốc hiư̆m pă, ƀơi anŭn Việt Nam ñu djai. Laih Việt Nam ñu djai yua tổng thống Donald Trump, ƀôdah pô Pompeo, ră ruai ñu lĕ mơi či mă bruă kơ Đông Nam Á, tŭm tỷ đô la ƀơi, arăng tuh prăk kơ mă bruă tổ chức Hội đồng Nhân quyền về Tôn giáo. Mơ̆ng anŭn taih Trung Quốc klưh laih. Pơ ñu păn Nga hmâo mơ̆n. Mơ̆ng anŭn yơh, tơ ñu, mơ̆ng anŭn ta cơ hội kơ ta. Arăng tui kơ ta. Yua dah ñu lĕ, bất cứ nơi nào, đất nước nào ñu lĕ. Hmâo tơlơi rŭng răng, arăng đàn áp tôn giáo về nhân quyền, ƀôdah tơlơi chiến lược đe dih lĕ. Ñu ƀuăn sŭp kra. Ñu pơkra anŭn kah, ñu ƀu brơi ôh mơnuih, ñu mŭt tơ lŏn čar ñu lu. Mi, tổng thống anŭn ñu yua Đảng Cộng Hòa anŭn. Kiăng ñu lĕ ñu kra pơ čar anŭn ñu khŏm glĕ čar ñu, pui ƀơ̆ng ñu pô. Anŭn ñu pơkra hmâo lợi mơ̆ kơ ta anai yơh. Yua anŭn arăng mă bruă anai lĕ nao wơ nhân quyền tôn giáo. Pơ kơ dah Đảng Cộng Hòa. Đảng Cộng Hòa lĕ tôm klôm wơ̆t mơnuih dŏp, wơ̆t mơnuih tlĕ asâo, wơ̆t mơnuih djai mơnuih, wơ̆t mơnuih soh sat, ñu nao mă tơ abih yơh. Nao abih čar Mi yơh. Nao čar Mi kơ kơtưn nao mă bruă ngă hlŭn Mi yơh. Yua kơ Đảng Dân Chủ lĕ ñu thuộc về chính trị, chính trị về kinh tế đôč ñu. Ƀu djơ̆ với kơ tơlơi lŏn ala ôh. Bruă kơđi čar ôh, nao mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Dah hơget hmâo bruă lĕ ñu nao tơlơi đàm phán. Anŭn tơlơi dua boh khua anai mơi ruai ruai tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang brơi tơ ih thâo pơmĭn thâo pơklă. Yua dah ană ƀuôn sang tơdah tổng thống Donald Trump ñu đĭ lĕ. Ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi mơak, mơak hơget ih sĭ mơnơ̆ng mơnuă ih đĭ mơ̆n. Tơdah Việt Nam anai lĕ ñu mă tơngan hăng Mi ñu đĭ. Tơdah ñu ƀu mă tơngan hăng Mi lĕ ñu srăng cấm vận tơ ñu. Laih anŭn arăng cấm vận tơ ñu hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn yơh, ană ƀuôn sang công chức nhà nước ñu pô mơ̆n, công ty anai, công ty adih. Tui hrơi năm brơi kơ ƀuh dah laih. Hơnai ñu yua công ty Samsung, công ty Oppo. Arăng pia đuaĭ abih čar mơkŏn yơh. Arăng ƀu dŏ, ƀu brơi nao ngă ƀơi. Tơ xây dựng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ôh. Yua dah lŏn čar Việt Nam ƀu djăp tiêu chuẩn quốc tế ôh ră lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu rŭng ai anŭn anai. Anŭn tui ta dŏ ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih ƀuh, lu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh. Dŭm ƀô̆ dŭm ta ih krăn. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ih lĕ. Tơpul mă tŭt ƀu djơ̆ ôh. Tơpul anai rŏng ƀu găl ôh. Laih tơpul ih duyên ƀu găl gôp ôh. Laih tơpul mă čăm ƀu gôp sĕ ih lăng rup ih krao. Pô hlơi, yă dŏ kơ tơpul mă hiu, tơpul anai rŏng ih. Tơpul hlơi dŏ gah ih duyên. Anŭn anai tơlơi anai ih ƀuh dŭm ƀô̆ anai ih krăn. Hlơi theo kơsem lăng video grăp hrơi mông. Yua anŭn mơi tơm rup. Rup anai brơi ih ƀuh. Tơpul gah ƀơi tơpul ih hin. Anai ih thâo yơh. Anŭn anai kâo lĕ ƀing ih anăm čruk jơlan ôh ayŏng adơi met wa plei pla. Ih lăng sem gru. Arăng hiăp anŭn tŭ, anŭn tŭ. Ih sem gru sa. Dah lĕ mă tŭt sem gru sa anŭn mơ̆n yơh. Dah ih hin, mục sư ih hin, sem gru sa anŭn mơ̆n. Ƀu dih ih duyên gơ̆ sem gru sa anŭn mơ̆n. Sem gru kơ mơ̆n sa luč. Pơ ta dăng pă ta lĕ pơlĕ ta pô anai ƀu djơ̆, pô adih ƀu djơ̆. Tơlơi anŭn lĕ cộng sản ñu pơčut ih. Cộng sản djăp dưm. Djăp dưm. Brơi kiăng ta pơrŭng dăng pă. Pơ tơdah ih lĕ ƀu djơ̆ yua hơget lĕ ƀing gơ̆ nao gŏp hrŏm lĕ. Ƀuh rup ƀiă anai, rup ih ƀiă anai yơh. Rup ih Tham dih yơh. Ih Tham kơ bruă ƀu djơ̆, kơ ih Tuyết yơh. Ƀing ñu tơpul dih. Pơ čar ong brih pơtlon dih anŭn tơpul. Mơčăm anŭn, hlâo anai gŏp ñu anai yơh. Mŭt hrŏm bit yơh. Yua anŭn tơlơi mơ̆n ta ruă ruê brơi ană ƀôn sang ta kơjăp tơlơi pơmĭn, kơjăp ta, ih sem lăng kơ ih thâo. Anăm hmư̆ arăng pơčut pô dih pah pô dih ôh. Tui dua pô đang kơ mơi mơ̆ ruă ruê dua ayŏng adơi kơ mơi anai brơi ih thâo pơmĭn ƀuh klă lĕ yua dah ta hmâo lĕ, hmâo tŭ yua kơ ta, tơdah đang kơ hmâo ñu đĭ. Sĭt nik tông tui tổng thống Donald Trump ƀu djơ̆ ôh ñu đĭ ñu brơi mơ̆ tôm ta hmâo ôh. Ñu hmâo lĕ kơ ană ƀôn sang ta mă bruă čar Mi, ñu hmâo lĕ kơ ană tring ƀôn sang ta Đêga ta čang hmang kiăng pơtlưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Trung Quốc tlưh anŭn tơm ƀă, công dân Trung Quốc Việt Nam tơm hmâo tơlơi hơdip dong. Ta Việt Nam ñu tui Mi, ñu còn nước mất đảng anai yơh. Pơ tơdah Việt Nam lĕ ñu tui Trung Quốc, còn đảng mất nước, ƀơi ñu čuah. Ñu čuah. Ñu yua hă anai ñu dŏ ƀơi ngã ba hă anai. Mơsĕ ta lĕ hơdrơi pai anai ñu đĭ dua drơi kơbao. Ñu lah pha ñu či nao pioh mrih, ñu mrih ñu nao mơ̆. Pioh čŭ ñu kơ nao ƀơi ñu đĭ lah dua kha, lah pha ñu kơ. Anŭn lah. Tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih ngă, tơlơi ruă ruê, tui ayŏng adơi kơ mơi, mơi pơpŏk brơi jơlan tơ ih. Brơi thâo klă. Yua anŭn tơ ih kiăng pơtă kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čang hmang anai hiư̆m pă lĕ, tơ ih ƀuh. Tơ kâo ƀuh anai, kâo lĕ, bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, tar ƀar lŏn ala, kơ anŭn abih bang met wa khŏm tuan. Hmâo kơ tơlơi ăt mơñai gum gŏp, sa bit, sa rơ̆t lĕ, ta ƀuh. Samơ̆ tơlơi anai, lu lu mơnuih đa ñu lĕ, đa lĕ anai, đa lĕ, lĕ anŭn, lĕ dih, lĕ tơi. Ta ƀu thâo ƀuh ôh, bruă arăng ngă pơ anăp dih. Dua tlâo tơ̆ng anai ta lĕ. Anai ñu lĕ anai, tơlơi đaŏ, ta ƀu thâo krăn kơ ta, tơlơi đaŏ ôh. Đaŏ mơ̆ lăng arăng lĕ lĕ anai, ta mơ̆ mơ̆ ta, anai dih mơ̆ mơ̆ ta. Anŭn tơlơi rŭng kơ ta pô. Tơlơi tañ ta, tañ tui, ƀĕ ta tañ lĕ mơ̆ ƀĕ. Ta tañ mơ̆, ƀĕ ta tañ lui mơ̆ ƀĕ. Ƀu kơjăp ôh tơlơi. Ƀing prŏng ta, bruă ta ngă ta, tơlơi ƀing prŏng bruă ta, tơlơi sa čô mơnê anŭn. Anŭn pơtĕn ñu lĕ, lŏs tơkeng ñu ruă, tuh drah ñu lĕ. Djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Ta anai ăt mơsĕ mơ̆n. Tơ ta čang hmâo tơlơi lơnge, čang hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi tleh, hmâo tơlơi tơnap, hmâo tơlơi ruă. Anŭn yơh. Anŭn kơ ñu truh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tui hăng yơh lĕ ayŏng lĕ anŭn tơlơi, yơh tơlơi tổng thống Donald Trump ñu lĕ anai, kâo lăng mơ̆n lĕ tin tức ñu. Tin tức ñu dah lĕ tin tức dah đa FBI đa anai ba nước ngoài Hoa Kỳ. Hoa Kỳ. Ñu lĕ Nga với Trung Quốc ñu lĕ Triều Tiên ƀiă đối thủ ñu, ñu lĕ. Tơma tơ̆ng kơ ƀuh ñu ƀă bruă anŭn, ñu ngă tơlơi djŏ anai ƀing cộng sản tah mơ̆ lui kơ anŭn. Tơma arăng ƀu lui ôh. Anŭn yơh. Arăng thâo yơh, pô ngă djŏ, pô ngă tơpă, pô ngă hiam. Anŭn yơh. Čang kơ lui kơ yơh, ƀuh lĕ. Mơ̆ Trump kơ tui đĭ ƀơi lăng lĕ anŭn. Trung Quốc, ƀing Nga, ƀing Việt Nam tuh nao prăk tơ anŭn ngă pơtlưh, pơtrô anai kơ tơ̆ng mơ̆. Ƀuh yơh. Lĕ ngă anŭn. Kơ ƀing yang sat ngă anŭn, lĕ čang kơ lĕ tơma arăng lŏ, arăng thâo, arăng ƀuh. Tơma mơ̆ khi anai ñu lĕ, ñu ƀuăn krong ñu lĕ lĕ. Tơdah ñu đĭ ñu lĕ, djŏp čar ñu sem kra ñu. Lĕ djŏp čar tơlơi blah ngă sem tui ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ. Dua tlâo tơ̆ng lĕ anŭn djŏp čar tơ̆ng lĕ čar pô anŭn wĭt pô dih yơh. Čar anai wĭt čar anai, čar dih wĭt čar dih yơh. Anŭn yơh. Anŭn, tơlơi ƀing tơm dơ̆ tơm đơr anŭn. Ƀing thâo phat kơđi, ƀing djă lăng lŏn lai anŭn. Arăng lăng anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang anŭn. Pô ta lĕ. Yơh Yuan čăm piêng krư̆ kơđăl taih anai lĕ. Lĕ pơ sang ta ƀu hmâo lĕ, lŏn ala ta ƀu hmâo lĕ. Yuan lĕ kơ ta lĕ, lĕ anai, lĕ dih, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, lĕ đaŏ Pêrô, đaŏ Đêga. Yuan ñu lĕ. Kơ lĕ ta chống nhà nước, hơbĭn ta hmâo ta chống nhà nước. Ta hmâo mă lŏn Yuan, ta hmâo pơđĭ Yuan, hmâo krư̆ Yuan, Yuan ngă kơ ta, Yuan lĕ ta, lĕ ta khủng bố dong. Lĕ ta khủng bố dong. Ta dŏ pơthai tui mă ta pơthai dong. Ơ lah. Tơlơi anŭn pơkial lah, mơnê mơnap ti Yuan tơlơi ñu pŏk čơđuaĭ ƀu ñu. Tơm bruă ñu ngă anŭn ta, ñu čang rŭ, Ơi Adai čang rŭ ih nua. Yơh, yơh. Yơh lah, Ơi Adai, ƀing rơgơi kơnâo kơnăk ti, phải ƀing phat kơđi, ƀing kơ djă kơ lŏn ala anai lah. Rŭ ih nua lah. Anŭn yơh. Tơlơi ñu ngă ƀu gơ̆m lah. Ƀing ană mơnuih plơi pla ta lĕ. Ƀu dưi ôh blah Yuan ñu lĕ. Ơ lah. Čơ ƀing kơ ƀu dưi kơ ƀu mơ̆m lah tơlơi mĭn. Ƀu djơ̆ kơ ƀing ngă blah ngă anŭn. Ơ lah. Čơđai kơ anai, čơđai kơ djơ̆ Yuan anai. Anŭn. Kơ ƀu djơ̆ tơlơi mĭn ƀing rơgơi kơnâo, ƀing djă kơ lŏn ala, lĕ djă tơlơi khăp, tơlơi pap mơnuih, năm năm lŏn ala anai. Ƀu hmâo ngă rem ƀam djơ̆ Yuan klin anŭn lah. Arăng hmâo tơlơi khăp, arăng hmâo tơlơi pap, hmâo tơlơi mơtô blang. Yua ta dŏ pơ čar Thái, tơlơi mơdrŏng arăng, tơlơi rơgơi arăng, tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Ih anŭn arăng tơlơi hơdip mơda. Lăng ƀôn sang arăng. Anŭn yơh. Anai lĕ, nao pơ ta lĕ, ƀu ƀôm luăm pô yua pơ ta ôh. Pơdjai năng ta ƀrư̆, pơdjai năng jrao ƀrư̆, pơdjai năng sang krư̆ ƀrư̆, pơdjai mơ̆ng dih lăn, klŏng lăn đĭ. Jrăm tlă ta đa. Anai ngă hmam dih krư̆ pơdjai mơ̆ ĕp lăng. tơ mơ̆ hơdip. Anai ngă bộ đội anai pơdjai mơ̆n. Pơdjai mơ̆n. Ta čô yă tran kơ ƀôn păn lah. Ƀôdah pơdjai, pơdjai anai kơ biă kơ lĕ sang amĭ ama ƀu brơi pŏk pông. Ƀu brơi pŏk pông, ƀu brơi lăng. Thâo kơ sĭ, thâo kơ răn. Sĭ thâo kơ răn. Anŭn ta ñu sĭ ƀu leh, sĭ tai, sĭ tơpôh ơi lĕ. Ơ lah. Ñu ngă kơ ta. Tơlơi anŭn yơh tơ ƀôn sang mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơdiah, mơ̆ kơ mơthơ đĭ. Đa mơ̆ mơ̆ yơh anŭn. Ih thu ih ƀan lĕ. Thu ih ƀan. Ñu lĕ yang ih luh kơ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu, tơlơi ñu lĕ tơ, đuaĭ wĭt ƀu ñu tơ hrơi tih. Luh ñu, ñu mơ̆ luh. Ñu mơ̆ luh. Yuan ngă kơ ñu luh ñu tơ. Luh ƀu plei ñu anai. Mơ̆ pơthâo luh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ƀuh anŭn Yuan ngă Yuan hơdip lŏn ala tơ anŭn. Ta lĕ yơh, Yuan čang đuaĭ wĭt ƀơi lŏn ala dih mơ̆ čang. Ñu lĕ tui anai dih. Ñu lĕ ñu ngă bruă hiam, mă bruă kơ kơna người trong sạch ñu lĕ. Vì đảng, vì nước, vì dân ñu lĕ. Yua hơget ñu ƀu pơdah rup ñu. Ñu ƀu pơdah rup. Ƀu pơdah rup ñu. Hin tiah hă lah. Hiăp tơm iâu hai kăn mă mai lah. Kăn iâu mă, kăn mă lơi. Jing ñu mơnuih ƀlŏr jing. Mơnuih ƀlŏr. Mơnuih ƀlŏr, mơnuih plư, ƀôn sang, lơ sĭ. Ñu mơ̆ng ñu yơh brơi sĭ. Tơ hrơi tih lăn ñu čang nao tơ hrơi. Arăng ƀuh abih lah. Ƀôn gah kơ thâo ƀôn anŭn yơh, ƀôn tring, ƀôn yơh tring ƀôn krong pa anŭn. Đơ ƀing công an lah, ƀing čreh ƀai lah kơ pơthâo. Yơh ta pơthâo lĕ. Pơthâo ƀing yơh, ƀing Yuan, ƀing Thuot, ƀing Păng, ƀing Hùng, ƀing Thăng, ƀing Cương, ƀing Hai, ƀing Tŭk, Hơi. Pơthâo ƀing yơh. Gih dih ta glĕ, gih dih ƀơ̆ng mă 2024 anai, arăng mă bruă anai yơh. Ơ lah. Ta glĕ gih dih mă anŭn ta lă, lŏk yua anŭn čŏk čŏk mă kơ tơbiă anŭn dih. Ơ lah. Đơ anăk čreh ƀai ngă bruă ƀă să ƀă ƀôn, lăn ƀing ngă tơnŏ Yuan kơ thâo ƀing yơh. Lăn ñu čang nao. Mơ̆ lăn nao. Yua ñu anŭn tơbiă pơ anai, tơbiă pơ anai kơ tơbiă, tơbiă jrih anai. Ơ lah. Tơbiă jrih yua tơbiă lĕ soh ñu bruă hơget ñu ngă, bruă hơget ñu ngă. Tơm hmâo prăk ană ƀôn sang brơi ñu tla abih. Lĕ ta kơ ñu hmâo lŏn mă lŏn, hmâo rơmô mă rơmô ñu brơi ñu tuh kơ ană ƀôn sang. Lĕ lôi kéo ñu lĕ ta lĕ mơnuih lôi kéo anŭn. Anŭn yơh. Lĕ ta lôi kéo. Ƀing ta lôi kéo, kéo hlơi, mơ̆ng kéo Yuan, Yuan lĕ lôi kéo ta lĕ, ƀôn sang. Yuan lăm plơm plač ta. Yuan lĕ čĭ ta, čĭ ta čar Arab Saudi. Yơh, yơh. Ih ƀuh ñu ană pia anai ñu lĕ. Anŭn Khua Thái, ană plơi pla ƀôn sang. Čang ƀôn sang kơ ƀă ană kơ čô. Pơ lĕ ta mơ̆ tơ kơ bah bah dih. Pơ ta ñu yap lĕ dân tộc thiểu số ñu lĕ. Anŭn yơh. Pơ dân tộc thiểu số anŭn pia črăn kênh Thái dơ̆ng. Anŭn yơh. Pơ ƀing Yuan ñu mơnuih lu số ñu ñu ƀu brơi dih. Thuộc kênh Thái kơ Yuan, đặt vòng Yuan ñu. Thái Yuan ñu. Pơ lĕ ta thiểu số ta pia črăn. Triệt sản Yuan ñu anŭn. Pơ ta mơnuih thiểu số dơ̆ng pia triệt sản ană đe ta črê pê ta mơ̆. Đặt vòng črê ta mơ̆. Triệt sản črê ta mơ̆. Ñu ñu ngă ta ƀu thâo. Yua anŭn arăng ƀuah kơ ñu pơdjai ană ƀôn sang Dega ta lu mơ̆n. Ơ lah. Pơdjai mơ̆ng čơđai, čơđai yơh. Mơ̆ng mơ̆ng ten. Mơ̆ng ten lah yơh. Truh pơ kơ ngiê ƀing tha ƀing kren kren lah yơh ten ƀôn sang. Ok. Bơni ƀôn sang khăp ƀing mơ̆ng jah 12 mơnit, mơ̆ng ƀă ah, mơ̆ng mơnit mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng đung, tơlơi yet lê, rơkâo ih sem lăng, mơ̆ng tơlơi čun krăp hrơi mông, mơ̆ng mơ̆ng tơlơi hrơi mông ôh, kiăng ană ƀôn sang Dega ta sem lăng, leh thâo pơñen, tơlơi hơdip kơ ta ră anai, anăm hmư̆ pô dih ƀôdah pô anai ôh. Yua anŭn mơ̆ tơm rup mĕt wa khua mơtuan ayŏng adơi plơi sang plơi pla dŏ čar Mi. Brơi ih ƀuh, ră anai ƀing ih lĕ pô dih ƀôdah pô anai. Tơlơi pơčŭt anŭn pơčŭt cộng sản, brơi ta prung tơ pô. Anăm lăng ôh. Ih lăng wơ̆t kơ bruă arăng ngă, ih anăm hmư̆ ôh tơlơi arăng hiăp. Ƀing hiăp ñu thâo ƀlŏr đôč, arăng ngă dih ih tui. Bơni ƀôn sang khăp ƀing, Jrai New Free čih tơlơi yet lê, mơ̆ hŏk mă sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing. Bơni biă mă.